No nii, 8. detsember. Ma ei tea, 2 tundi on vist püügiaega end. Viskin kähkunnad sisse, panen siia auku, kus see poole kilo nafem tuli. Panen uuesti väikse kolmikuga, hästi pisikese särje. Ja siis teised 2 unda ka ja vaatab, tõstab ümber neid. Nii, paras. Sügavusi ma siin tean. Noh, seal lipp püsti. Näev, panev. Vaatame siis. Noh, krutib maaga. Igaks jooks kongisse kõrvale, sest et mine tea. Havi. Noh, kaua läks? 5 minutit. See on mõõdus ka. Filee kala. See on hea nurk siin. Siin suvisel ajal ma tean, on vetikapadi täpselt siin kõrval. Siis kalda ja vetikapadi vahel on täpselt siuke hea nurk. Et siin on suviti kõike võtte. Või kevadul sigisel. 3 minutit läks mööda, samal augul jälle lipp. Kurat, just see kindad kätte. Vada, miil on paigal. Kohvi hakkad olema, on lipp. See keris päris jõhk rooga maa. Mingi ümber vässis kõik. Nii väike ja üks hooga läks. Alaka pund väike. Kaks longsu kohvi, 3 minutit ja jälle lipp, sama auk, 3. lipp. See on see sama auk, kus tuli see 3 kilone auge ja 1,5 kilone hafen. No nii, hakkas ära. Läks otsast. Okei. Tundus, et see ei saanud haiget ka. Kurat, 2 särgi alles nüüd. Tänaselt teise lombi pealt nii hästi särgi ei tundka. No, see on paras afe enam.
Oh, seal ka lipp ja kerib maha. Ruttu selle sisse. Oh, vähe raskem. Ai, haugu alleks. Ei noh, üle kilo oli natuke vist, aga... Actionit on raisk. Aga nüüd läheb viimane särg otsa. Õnneks on kõigil undadel praegu särg otsas. Kolm särge teevad tööd siis. Kurat, et täna varem ei jõudnud raisk. Tundub, et on võttu päev. See võiks sõike poolteist kaks ka olla, tegelikult raskust oli ikka. No nii, tund aega oli vaikust vahepeal. Siis tuli üks lipp, kaubra akku sai, esimene akku sai tühjaks. Tuli siis kilus auk. Jääb siin alla 2 kilo natuke. 1,67. Kalume ära. Kilo 860.